Hello, I'm Ben Bautista. Hi. Your name, please? I'm Gia Ramil, You're from? Roma, Italia. Let's sing. Okay. Iti malem nulumlum nek ti ini iti nagsabatan ti daga ken langit nangayet abuya imay matangag ngimisot mangi parigna iti panagmay maysa Ket di lawag nulan mes enen ti sipgit tungtentun ti saradam agkari ti ulibek agkarayamat ti lamiis ket lumtaw tay talatawam kaslata katoy sipay ko apaglalay luwam naglawak ket ngaminin nagbaitan tataaw lalaklakhan lakuma taumay ka sarungkaran surat wenno retrato di ganto makaanay daing nagpangipapasan tuy iliw ko nalaos unay iti rabii sakbay ngay nagmaturo alae taladawam iparabaw ko to'y puso makita ka lakuman uray no darep-dep laeng mabang aranen to'y ritna maep-ep me to'y ilim iti pigpigat no sumingising ti init iti nagsapatan ti tagakin langit no bumangon akon sikanti malaglagip ko kasarasaritak talatawam kasano kay tantiyak ko naglawak ket ngaminin nagbaitan tataaw lalaklakan lakuma taumay ka sarungkaran surat wenno retrato di ganto makaanay
Let's go home. I would love to.